permisi. Abang ada rombongan dari mana? Mana kebajakan gua akan permisi. Oh, jadi gua permisi, Bang. Bang, permisi, Bang. Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, orang tua Mbak Beko, tolong ngomong abang jangan nyakitin hati. Ayo datang bersama rombongan PSN dengan segala hormat, mohon abang ini banyak hati. Bang, emang bener Bang, orang tua sama keramat harus utamakan buat kita ada hati. Ayo terima rombongan abang dengan segala hormat, tapi ada utama dan abang besan kembali. Bang, orang tua itu pesan harta warisan gak bakal dibawa mati. Kalau di lantaran kebesan, buat apa? Saya nggak sama rombongan. Oh, Besan, Bang. Lantaran bawa besan. Bang, saat itu tusuk lompat ya, Bang. Tadi sekolah nanti soal masuk mabang mau depan besan, terus muncul silakannya. Ada salah aja, Bang. Bang, ya, Bang. Ini udah kayak kelurahan, Bang. Iya. Tapi, Bang. Usah pakai nanya lagi, siapa yang tahu? Tahu, Bang. Bang, ke Tanjung Priuk, Bang, main petasan jangan satu-satu. Kalau emang abang mau rombongan besan, dia pengen masuk nih. Gerobak, ibu pengen jago, malah Priuk. Gerobak, malah pintu, Bang. Bang, jangankan nyala satu persatu, kalau bisa nyala segerobak. Jangankan nyala pintu, halang kereta bang kebuka. Lu sanggup? Lu main PKD. Lu sanggup nih? Sanggup, Bang. Nih, lu lawan jagoan gua. Mana, Bang? Wir, lawan, Wir. Bang, usah megah biar gua yang turun tangan. Mana gua gua? Nih, Ngomong. anaknya si Joko Bodo. Berani, Wir. Mana? Usah tampangin ringotnya ini. Lu lihat aja, Wir. Orang ada gedean apa? Orang ada gedean. Eh, latihan kamu. Kota. Oh, serangan jantung. Emang penyakit itu masalah jantung. Lawan, Wir. Maju lu apaan anak mare? Antarin juragan gua, antarin besan gua masak. Masuk. Masuk, masuk, masuk. Apaan? Salah kecapin gua. Bola. Buset. Kalau nabrak kakinya. Ah, gua bilangin bapak gua lu. Wah, ngadu lu. Gua lagi. Bapak gua kemana? Mau ngapain lu? Gua mau tanya. Dah, 5 hari gua tutup. Stop. Lu ngapain bawa adek ke sini? Ada. Iya, lu kan. Iya, sama. Oh, ini hari gua tutup. Baju hitam, celana hitam di desa ke berenang. Kalau emang lu jago berantem, mari kita berenang. Siapa yang menang? Jagoan si PA. Eh, terima. Mau lawan pakai salah satu. Buset, lu main gua lu. Lah, emang bener. Nih, gua punya jurus asli. Keluarin. Dalam, ilmu dalam. Pakai gini nih. Tangkap, goblok. Udah, udah. Oh. Kurang amat lu. Baru mana? Cimol BSD, Bang. Cimol BSD. Masih ada lagi, jangan Masih ada. lagi, Bang. Mana? Mana mau turun? Gua. Ah, lawan, Bang. Iya. Mana lawan gua? Nih, Bang. Lu lawan gua. Iya. Buset, jamet. Buset, dikasih jamet gua. Kata pincer. Buset, kata pincer. Bodoh kecebongnya. Ya, ya. Lu dengerin banyak gua. Gua dengerin. Seberapa banyak daun bambu, sisik belik bertahan kawan. Seberapa banyak punya lagu, ini mata mendelik masih sekolawan. Paling kuat. Oh, jadi begitu. Iya. Bang, pok AB, lalu kubu-kubu. Ini tepuk biar AB, mari kita aduk. Jadi. Bisa BAB lu. Tolong. Ayo. Ayo. Thank you. usah banyak bacot. Tidak. Siapa namanya kita kalau bukan dari mata turun ke hati. Nyari nggak usah tanya, nggak usah kita. Tunjukin siapa yang bakal mati. Oh jadi begitu? Iya gitu bang. Bang, kembang melati bunga setaman. Urusan mati bukan halangan. Ah. Lagi maju bang. Siapa yang berani ngalangin juragan gua? Gua yang ngalangin. Pancing. Bang, lu tahu di sini batu sini baca gua kelapa dibanding pancing. Kalau emang tahu di sini Bethlehem yang pulang baru buat cacing. Buat cacing aja lu. Anak-anak, Bang. Lu punya penyakitan lu mah. Diam lu ketek setan. Ketek setan. Kaki lu, Bang. Bang, hari ini beduk gua pukul hari lebaran. Lu lihat gua main pukul. Nanti gua mukul masuk ke comberan. Mana comberan? Tuh. Tuh. Nih. Tuh. Comberan. Enggak apa? Buset, emang kenapa gua mat loci? Itu edas papan. Gembel kali. Udah banyak bangga gua pada ngucil antara gua dipacak gemempan. Antara kenapa kebal lu? Kagak. Kenapa? Enggak kena. Oh. Kena. Set. Gua kira mah kebal lu. Yang muter-muter belok puyeng gua. Ya udah lama mau makan, Bang. Bang, di sana gardu, di sini gardu, di tengah-tengahnya pohon cermek. Kalau emang lu niat pengen diadu, kita tonton rame-rame. Itu baru kakinya belum jempolnya. Gas, Pak. Semuanya baik. Jangan. Buat. Gimana? Penonton begini cuma mah, bukannya begini. Itu mah kenceng, Bang. Bayarnya kagak seberapa, Cing. Gua nabok kenceng banget. Gua udah pantangin, Cing, lama lu. Panggil abang lu. Kan itu abang gua. Abangnya dalam. Gua kira bukan abang lu. Jadi gimana nih besan udah boleh masuk apa belum? Juragannya. Bang, maka mana tumpuk makanya di atas. Apa yo? Capek dong. Kenapa? Ayo silakan bang, kamu rombongan silakan masuk. Ayo kita ke hati.